et küsin võib-olla nii palju, et kui palju teist üldse LinkedInis teavad midagi? Kui palju teil on endal LinkedIni profiil on? Nee, päris palju. Kui paljud igapäevaselt LinkedInis käivad? Okei, oluliselt vähem inimesi. Ja kui tohid püsida, et mida te siis täpselt LinkedInis teete, kui te igapäevaselt käite seal? Okei, miks mitte Facebook? Okei. Okei, selge. Miks ma tegelikult kõiki neid küsimusi küsin, on just sellepärast, et nende kätte arv on täiesti ootuspärane. Kui vaadata seda, mis olukord on tänapäeval Eestis, siis enamus inimestest teavad, mis asi on LinkedIn. Kui hakkate küsima, et milleks see LinkedIn täpselt vajalik on, tekivad küsimused. Et mingi sotsiaalvõrgustik on, natuke erineb Facebookist, mille poolest täpselt ei kujuta ette, profiil on, aga väga ei käi ja ei kasuta. Minu eesmärk täna on natuke tutvustada teile seda keskkonda ja näidata kõigepealt ka tegelikult enda kogemuste põhjal, kuidas seda on võimalik kasutada natuke teistmoodi, kui me igapäevaselt Facebooki kasutame. Kui me peaks ühe lausena võrrelda, mis asi on Facebook, ja mis asi on LinkedIn, siis ma ilmselt ütleks, et Facebook on nagu pubi. Tuled sinna, natuke lõdvestud, viskad nalja, suhtled teistega ja lähed ära. LinkedIn on tegelikult pigem nagu mees. Oluliselt ametlikum, aga samas ka tegelikult võimalus saada kogemusi, teadmisi ja tutvuda teiste inimestega. Kuidas? Põgusalt tutvustan Goali. Goal on sotsiaalmeedia turundusagentuur ja tegelikult täpselt nii nagu Eestis hetkel olukord on, seda kajastab ka Goal, sotsiaalmeedia Eestis hetkel võrdub Facebookiga. Kuigi tegelikult ka LinkedInis on väga palju erinevaid võimalusi, kuidas turundada ettevõtteid ja iseennast. Aga kõige olulisem on ilmselt ikkagi see, et LinkedIn on müügi ja kontaktide otsimise kanal. LinkedIn Eestis on hetkel suhteliselt väike, circa 120 000 omab profiili, umbes 600 Eesti ettevõttel on ka firmaleht. Meie naaberriikides on see olukord natuke parem. Rootsi, Norra, Taani, tegelikult kui me räägime eksportist naaberriikidesse, siis see on täiesti arvestatav keskkond, kuhu vaadata. Milleks üldse seda kasutada? Ja miks mina näiteks kasutan oma igapäevases tegevuses, milleks tegelikult ei ole absoluutselt LinkedIni teemal koolituste andmine. Minu põhitöö viimased 15 aastat on tegelikult business to business müük. Erinevates valdkondades. Ma olen tegelenud business to business müügiga metalli valdkonnas, keemia valdkonnas, olen vahendanud kontakte moe valdkonnas. Ja mul on tekinud selline arusaam, et kui meil on vaja leida kontakti ja väga head kontakti, siis kõige parim koht selle jaoks on LinkedIn. Selle presentatsiooni ajal ma tegelikult proovingi teile näidata, et miks see täpselt nii on. Networking on väga mõnus lahe tegevus, eestlastele see tihti ei meeldi. Samas tegelikult LinkedIn on üks võimalus, kuidas see loodetavasti hakkab ka eestlastele meeldima. Ärikontaktide loomine, aga teine pool on ja hästi oluline pool, aga kontaktide säilitamine. Me oleme kõik harjunud sellega, et meil on taskus visiitkaardid, me lähme messile, tuleme tagasi, meil on taskud täis teiste inimeste visiitkaarte, mida me nendega teeme. Parimal juhul eriti uusinate networkerid saadavad follow-up e-maili.
tere, tutvusime messil, läks väga hästi, loodame, et sellest ärist tuleb midagi välja. Tavaliselt midagi välja ei tule ja see kontakt ununeb. Paari aasta pärast avastad seda visiitkaarti enda taskust, mõtled, huvitav, kes see inimene oli. Helistad ja tegelikult see inimene on ammu, selles ettevõttes ei tööta. Kontakt on kadunud. Mina pean ausalt ütlema, et mul on endiselt olemas visiitkaardid, ma endiselt usinalt jagan neid, aga tegelikult esimene asi, mida ma teen, ma võtan inimese LinkedIni profiili ja saadan talle kutse. Sellega ma tagan seda, et siis kui inimene on kuskile mujale tööle liikunud, ma alati tean, millega ta tegeleb, kuidas tema saab mulle kasulik olla, kuidas mina saan kasulik talle olla. Teine hästi oluline osa on potentsiaalsete klientide otsimine ja tegelikult ka nende tausta uuring. Et tegelikult, kui rääkida LinkedInis, siis kõige olulisem on ilmselt märkida seda, et tegemist ei ole mingi ime keskkonnaga, kuhu te lähete peale tänast töötuba ja järsku kõik asjad hakkavad juhtuma. Kindlasti see nii ei ole. Aga see on hästi hea, kaasaegne tööriist, mida saab targalt ära kasutada. Kindlasti LinkedIn tänapäeval võib peaaegu 100%-liselt asendada seda, mida absoluutselt kõik müügiinimesed eranditult vihkavad, on külmad kõned. Kui sa kasutad LinkedIni, siis sul ei ole tegelikult seda vaja. Sa võtad ühendust inimesega LinkedIni kaudu ja kui sa helistad talle, siis on suhtumine hoopis teistsugune. Ja ka tegelikult sellest tingituna on ka teie esimese vestluse tulemus on oluliselt teistsugune. Mis mulle tegelikult Facebooki LinkedIni puhul hästi meeldib, on see, et LinkedInis ei ole sekretär. Meil tegelikult Eestis ei ole see nii oluline, aga kui sa vaatad, kus on naaberriikides, võtame Venemaad, see, et saada juurdepääsu inimesel, kes tegelikult midagi otsustab, see on väga keeruline. Messide puhul kindlasti on see näide väga, väga, väga töötav. LinkedInis sekretär ei ole. Ja LinkedIni enamasti kasutavadki ettevõtte omanikud, tippjuhid, ja oma kogemuste põhjal võin öelda, et mida suurem on ettevõte, mida kõrgemal positsioonil on see inimene, seda kummalisel moel lihtsam on temaga kontakti saada. Kui teie kontaktid peaksid olema keskastme juhi tasemel, siis soovin teile palju edu ja jõudu, et tegelikult saada nende inimestega kontakti. Aga kui teisel pool on inimene, kelle jaoks on LinkedIn, reaalne võimalus leida reaalsed kontaktid ja leida reaalne äri ja sellest tulenevalt teenida raha, siis te võite olla kindlad, et kui te pöördute tema poole selliselt, et tal tekib huvi ja ta saab aru, miks te tegelikult üldse temaga ühendust võtsite, ta kirjutab teile vastu. Ja sellest on võimalik arendada reaalset äri. Ja kui ma rääksin sellest, et LinkedIn ei asenda reaalset müüki, siis kui me räägime business to business, siis paraku see on nii. Et LinkedIni kaudu on võimalik teha teatud etapid läbi, lõppkokkuvõttes ikkagi tegemist on inimestega ja lõppmüük toimub parimal juhul telefoni teel või pigem kohtumisel. Teeme äkki niimoodi, et kui teil tekivad küsimused, siis küsige kohe, et ma ei tahaks siin üksi targutada, tahaks, et teil võimalikult palju kasu sellest lühikest presentatsioonist oleks. Jah.
Tead, mul on Facebookis täpselt samasugune printsiip. LinkedInis tegelikult on täiesti vastupidine. LinkedInis ma võtan vastu peaaegu kõik kutsed, välja arvatud tegemist ei ole diskrimineerimisega, tegemist on kogemustega, välja arvatud hiinlaste ja indude kontakte. Ma otse loomulikult vaatan inimeste profiili järgi, et miks see inimene võtab minuga ühendust, aga nagu igas suhtlus võrgustikus tänapäeval on väga palju spämmereid, on olemas ka need LinkedInis ja kuigi nende protsent on suhteliselt väike, sellega peab arvestama. Aga jah, tegelikult LinkedInis ma võtan vastu kõiki kutseid. Vahest ma vaatan inimese profiili ja siis mõtlen, et huvitav, et miks täpselt ma võtsin temaga ühendust. Aga samas, kui sa lähed näiteks kuskile riiki ja sama inimene Peterburis või Moskvas, tänapäeval on see täiesti võimalik, et sa saad tuttavaks selle inimesega LinkedIni kaudu. Ja need kontaktid tegelikult, mis tulevad LinkedIni kaudu, on suhteliselt uskumatud. Aga sellest me veel räägime. Tegelikult neid võimalusi, kuidas LinkedIni saab kasutada, on hästi palju. Ma mõtlesin, et ma räägin teile viiest põhilisest tööriistest. Et põhimõtteliselt saab kasutusele võtta kohe ja praegu. Esimene on otsing, gruupid, personaalne profiil, filmaleht ja reklaamid. Otsing on tegelikult ilmselt kõige kiirem viis, kuidas hakata LinkedIni kasutada. Võtame näiteks, mis valdkonnas on siin ettevõtted. Paadi tegemine oli siin. Selleks, et leida kontakti LinkedIni kaudu, ei ole midagi muud vaja, kui kirjutada sinna boatshare, designers, producers, wholesalers, sõltuvalt siis sellest, et mis tüüpi kontakti täpselt otsitakse, on võimalik täpselt paika panna, mis riigist see kontakt tuleb. Kui on teada, mis ettevõttega tegemist on, on võimalik otsida ka selle järgi. LinkedIn ei ole hea tegevuslik organisatsioon, otsule mulikult, ja tegelikult otsing on üks koht, kus tasuta profiili puhul on suhteliselt väiksed võimalused. Et kui tegelikult inimene tahab LinkedIni kasutada tõsiselt, oma igapäevases müügitöös, siis tasub kindlasti mõelda, et võtta endale tasuline konto. Neid on hästi erinevaid, et sõltuvad sellest, et millega ettevõte või inimene täpselt tegeleb. On olemas lahendused müügiinimestele, on olemas lahendused headhunteritele, on olemas lahendused suurtele ettevõttele. Sisulist tegelikult LinkedIni otsinguga on võimalik väga detailselt paika panna, et mis see inimene täpselt peaks olema. Tema positsioon, kas ta on omanik, kas ta on tippjuht, mis tüüpi ettevõtjadega tegemist on, kas on väike ettevõtte, kas on keskmine ettevõtte, suur ettevõtte, kui suur käive on sellel ettevõttel ja nii edasi. Gruupid on... kui me räägime tegelikult erinevatest ja sarnasustest LinkedIni ja Facebooki puhul, siis ilmselt gruupid LinkedInis on selline koht, kus inimesed, kes kasutavad LinkedIni, elavad sellist sotsiaalset elu. LinkedInis on gruppe väga palju, hetkeseisuga üle 2,5 miljoni ja liituda on inimestel võimalik korraga kuni 50 erineva gruppiga. Ehk siis tegelikult gruppidega tasub liituda siis, kui on täpselt teada, et mis see valdkond on, millega tahaks tegeleda, kus on midagi tarka öelda ja kus tegelikult potentsiaalselt on võimalik leida kas koostööpartnerite või kliente.
Tegelikult grupid ei ole ikkagi mõeldud otse müügikanalina, kuigi seal on võimalus tutvustada oma tooteid ja sõltuvalt valdkonnast, sõltuvalt konkreetse selle grupi poliitikast, mõnedes gruppides on pakkumisi väga palju, mõnedes on vähem, aga üldine hea tava on see, et gruppides ollakse üksteisele kasulik, jagatakse informatsiooni ja selle kaudu luuakse siis suhteid ja siis selle kaudu on siis hiljem võimalik võtta ühendust otse ja siis edasi suhelda juba ärilistel teemadel. Samasse gruppi kuulumine tegelikult aitab ka otsingu puhul, et mis tegelikult otsingu puhul on hästi oluline, mis jäi meil rääkimata, on see, et te näete siin teine tulb on relationship ja LinkedInis tegelikult ongi kõik about relationships. Et kui sa küsisid ennem, et keda ma täpselt võtan vastu, kelle kutseid ma võtan vastu, siis väga lihtne põhjus, miks ma tegelikult võimalikult paljud inimeste kutseid võtan vastu. Mida rohkem mul on nii-öelda esimese ringi connectionit ja seoseid on, seda lihtsam mul on tegelikult jõuda teiste erinevate inimesteni. Ehk siis sisuliselt, kui ma tunnen sind ja siis sina tunned teda, siis sinu kaudu ma saan otse kontakti, mida ma otse ei saa. LinkedIn tegelikult ongi üles ehitatud sellel põhimõttel ja mida rohkem otse kontakte on, seda rohkem tegelikult võimalusi on. Mul endal on LinkedInis praegu seisuga 2500 kontakti, mis annab mulle tegelikult võimalust saada otse kontakti. No mis te arvate, mis see number võiks olla? Et kellele ma sisuliselt saan otse kirjutada ja öelda, tere! Rohkem. No see sõltub, jah. No tegelikult olukord on selline, kui mul on 2500 otse kontakti, siis inimesed, kellega ma saan ühendust võtta, on LinkedInis praeguse seisuga 18 miljonit. Ehk siis tasub kutseid vastu võtta. Jah. See on tegelikult hästi oluline küsimus, sest LinkedIni puhul on tegelikult tegemist otsingu ja andmebaasiga, klientide, kontaktide andmebaasiga. Ja ma arvan, et see, mida sa täpselt selle kontaktibaasiga ette võtad, ei erine väga palju sellest, et kuidas sa tavaliselt oma kontaktidega suhtled ja suhteid arendad ja soendad. Et mida mina teen, LinkedIn tegelikult annab võimalust sorteerida need kontaktid, tagida need kontaktid, kirjutada juurde kommentaare, et ja siis ta tegelikult kajastab ka automaatselt kogu seda kirjavahetust ja suhtlust, mis on teil selle inimesega olnud. Kindlasti ma kunagi selle 18 miljoniga ühendust ei võta, aga samas tegelikult see annab mulle võimalust praeguse seisuga väga-väga erinevates valdkonnades võtta ühendust täpselt nende inimestega, kellega mul on vaja ühendust võtta. Kindlasti on olemas piirangud, aga võimalused on päris head ja päris tõsised. Tegelikult LinkedIni puhul mulle isiklikult see kõige rohkem meeldibki, et seal ei ole piire. Et kui sul on vaja võtta ühendust ettevõtte ja omanikuga Jaapanis, tal võib olla ettevõtte, kus on 10 000 töötajat eeldusel, et ta on LinkedIni kasutaja, see on täiesti reaalne. Nagu igas asjas, kodutöö on tegelikult kõige olulisem. Ja LinkedInis kodutöö on see sinu profiil.
ja tihti inimesed jõuavad LinkedIn'i, teevad enda profiili, täidavad mõned lüngad, parimal juhul panevad oma pildi ja sellega see asi piirdubki. Tegelikult LinkedInis profiil on hästi oluline. Miks ta on oluline? Just sellepärast, et kui mina näiteks otsin kontakte ja saadan konkreetsele inimesele kutse, selles kutses mul on 300 tähemärki, kus ma saan seletada, miks ma tegelikult tahan temaga ühendust võtta. Mida ta järgmisena teeb? Ta läheb, vaatab minu profiili. Ta ilmselt vaatab 3-5 sekundit. Ja minu profiili eesmärk on tegelikult selline, et ta peab selle 35 sekundiga aru saama, kas ma olen tema jaoks relevantne või mitte. Mida rohkem mulle infot enda kohta, enda ettevõtte kohta, mida tegemiste kohta seal ära märgitud, seda suurem tõenäosus on see, et see inimene võtab minuga ühendust. Vastab mulle ja siis me saame rääkida sisulistest asjadest. LinkedIn ise tegelikult rõhutab väga palju selle profiili tähtsust ja kui hakkad profiili täitma, siis ta ise hakkab näitama teile, et mis asju on vaja veel panna, mis asju on veel vaja panna ja täiendada. Ta teeb seda väga järjepidevalt, see on tegelikult väga tüütu. Aga vähemalt need esimesed soovitused kindlasti tasuks ära teha. Mis on veel hästi oluline on see, et LinkedIn'i teie profiili link on alguses selline hästi pikk url, mida ei ole kellegile võimalik edasi öelda, kuskile kirja panna. LinkedIn'is on võimalik seda muuta, et see loeks näiteks LinkedIn /in/olesjasaue. Ehk siis inimene, kes otsib mind, leiab tegelikult ka Google'i kaudu minu avaliku LinkedIn'i profiili. Te näete siin sellist osa profiilist, mille nimeks on skills, ehk oskused. Need on need asjad, mida teised LinkedIn'i kasutajad on siis märkinud minu kohta, et nende arvates on minul kogemused ja teadmised selles valdkonnas. Ja selle asja nimi on endorsement ja kuigi tihti nad näevad väga uhked välja, pean tegelikult ütlema, et väga paljud inimesed, kui nad jagavad siis oma arvamusi ja endorsivad nii-öelda sulle mingit oskusi, nad ei pruugi sind üldse teada. See on automaatne funktsioon, mida LinkedIn pakub ja kui tahta väga tõsiselt tegeleda LinkedIn'i profiiliga, siis tasub kindlasti küsida erinevatelt firmatelt, koostööpartneritelt referentse. Et see on selline juba aktiivne tegevus, et see on selline passiivne nice to have asi. Firmaleht. Tegelikult kõik need ettevõtted, mis on minu profiilis märgitud, nad peaksid teoreetiliselt viima ka umbes sellisele firmalehele. Nagu ma ennem ütlesin, Eestis on firmalehti suhteliselt vähe. Neid kasutakse ka väga vähe. Skype on siin suhteliselt uhke numbriga 32,000. Teisel kohal on Swedbank ja tal on 2000 followerit. Järjekordselt see tegelikult näitab seda, et isegi suurtel ettevõttel tegelikult ei ole väga selget arusaama ja strateegiad, et miks LinkedIn'i kasutada, mis infot on võimalik seal jagada. Samas kui me vaatame tegelikult maailmatasandil, siis suurimatel ettevõttel väga paljudel on näiteks 2 miljonit followerit. Ei tasu unustada, et tegemist on ikkagi ettevõtetele suunatud lehega, ehk siis saab tutvustada enda ettevõtted,
on võimalus luua toodete profiile ja siis iga nädalaselt või iga kuiselt siis, kui tulevad mingid uuendused ja uued tooted, on võimalik informeerida siis neid inimesi, kes on valinud seda lehti. Milleks tegelikult firma leht on veel kasulik, et kui te otsite näiteks konkreetsed ettevõtted, siis te näete kohe, kuidas te olete selle ettevõttega seotud. Neli näitab seda, et te tegelikult olete otse ühenduses nelja inimesega, kes töötab Skype'is. Ja siis selle kaudu siis te saate juba edasi vaadata, et kuidas arendada seda kontakti, kuidas jõuda täpselt õige inimeseni. Et kui te tunnete inimest Skype'is, kes tegeleb personalijuhtimisega, siis kuidas jõuda siis inimeseni, kes võiks olla huvitatud teie konkreetsest tootes või teenusest. Kuigi ma tegelikult väga ei tahtnud rääkida selle konkreetse töötoa raames tasulistest võimalustest, siis ma ikkagi põgusalt märgin ka seda, et LinkedInis on täiesti olemas tavalised reklaamid, mis annavad teile võimalust reklaamida enda tooteid ja teenuseid väga konkreetsele ja spetsiifilisele sihtgruppile. Ehk siis siin on pandud üks näide, et kuidas siis suunata reklaami, kui te otsite koostööpartneri Euroopas, et see oleks nähtav ainult ettevõtte omanikule, kes tegeleb tootmisega ja konstruktsiooni ehitusega. 9486 LinkedIni inimest vastab sellele kriteeriumile ja siis kui te võtate seda reklaami, siis ta näitab seda sama reklaami. Reklaamides nii palju, et LinkedIni reklaamidel on põhimõtteliselt samad funksionaalsused ja samad tööpõhimõtted nagu Google AdWordsidel. Aga et see selline jutt oleks nagu võimalikult praktiline, siis ma tegin teie jaoks valmis kahte case'i. Ja viimane case tegelikult tuli suhteliselt mulle ka endale üllatusena eile õhtul, siis kui ma panin need slaidid kokku. Ja miks ma panin seda case'i siia presentatsiooni sisse, on just sellepärast, et tegelikult näitab väga hästi, et kuivõrd oluline on see kontaktide arendamine ja edendamine, et mis kontakti see tegelikult võib kaasa tuua. Aga esimene case study on Eesti ettevõtte, Passion Houses, design targad majad, mida toodetakse Eestis ja ülesanne on leida nendele selle ettevõttele edasimüüjaid erinevates riikides. Kuidas seda teha LinkedIni kaudu? Kõigepealt sihtotsing. Mina olen konkreetselt näiteks selle ettevõtte puhul otsinud real estate developeri, ehk tegelikult mulle pakkusid huvi ettevõtted erinevast valdkondes, kes tegelevad kinnisvara arendusega, kellele võiksid pakkuda huvi majad, mis on juba valmis. Ehitakse valmis Eestis 4-6 kuuga, saadetakse näiteks Rootsi, Taani, Itaaliasse või USAsse ja siis inimene, kes seda ostab, põhimõtteliselt saab kohe sisse kolida. Kuidas siis, kui ma olen näiteks leidnud sellele ettevõttele, ütleme, 100 ettevõtted igas riigis, mida ma siis nüüd edasi teen? Ma saadan kutse selle ettevõtte omanikule. Ja nagu ma juba enne ütlesin, tegelikult mul on 300 sõna, 300 tähemärki, et seletada selle inimesele, miks ma võtan temaga ühendust. 300 tähemärki on tegelikult väga vähe. Tavaliselt saate öelda, et Dear John,
mina olen see ja see, ja teil on täpselt kaks laused, millest te peate sisse panema kogu oma ettepanekud ja selle ettepaneku väärtust. Ja tegema seda selliselt, et ta mõtleks kohe, jes, pean temal vastama, pean temaga edasi suhtlema. Hea uudis on tegelikult see, et enamasti kutsed LinkedInis tulevad väga standardsel kujul. Ehk siis, kui inimene saadab kutsed, siis LinkedIn pakub talle võimalust valida, et mis ettevõtte kaudu te nii-öelda seda inimest tunnete või tahate tundma õppida ja siis saadate kutsed. Tere, tahan teiega kontakti saada. Ehk siis tegelikult, kui te natuke näete rohkem vaeva, võtate selle inimese profiili lahti, loete läbi, et millega ta tegeleb on, toote välja just need punktid, et miks see ettevõtte võiks olla huvitatud, siis on suhteliselt suured šansid, et see inimene võtab kutse vastu. Mis siis edasi saab? Ta võtab kutse vastu, tegelikult ei tasu oodata, et võttis kutse vastu ja siis hakkab kohe hinnapakkumise küsima. Paraku LinkedInis nende kutsete vastu võtmine väga tihti on ikkagi automaatne. Täpselt sama asi, millest ma ennem rääkisin, et mida rohkem kontakte, seda uhkem ja seda parem. Teevad seda praktiliselt kõik. Ja kui kutse on vastu võetud, siis tasub kindlasti saata follow-up kiri, mis läheb ka LinkedIni kaudu. Kuigi tegelikult siis, kui te olete selle inimesega juba kontakti saanud, te näete ka tema e-maili ja kui ta on seda soovi avaldanud, siis ta tegelikult näitab ka telefoninumbri, ehk tegelikult juba siin võimalik viia seda kogu protsessi väljapoole LinkedInist. Follow-up kiri on tegelikult see kõige olulisem müügisõnum, mida te saate LinkedIni kaudu oma potentsiaalsele kliendile või koostööpartnerile edastada. Ja seal te võite ka küsida tema otsekontakti ja siis jätkata seda töövestlust ja suhtlust väljaspool LinkedIni. Tegelikult ma soovitakski, et esimesel võimalusel kohedel on, kui on teil tekinud otsekontakt, küsida e-maili, küsida telefoninumbri, helistada ja siis suhelda juba sellel tasemel, nagu ta tegelikult tavalist müügitööd teeks. Et mida kauem see kontakt jääb LinkedInis, seda ilmselt kahjulikum see on, et otse loomulikult on võimalik saata kutse ja siis võtta ühendust uuesti mingi aasta pärast, aga alguses kohe kontakt, inimesel on huvi, kohe follow-up ja siis hakkate tegelema aktiivse müügiga. Siis saab edasi saata e-maili, kus juba täpsema informatsiooniga ja siis arutada siis hinnapakkumiste võimalusi, mahte ja nii edasi. Kui pikk see protsess võib olla, sõltub täiesti, et vahest see võib sellest esimesest kontaktist kuni reaalse kohtumiseni võib võtta aega mõned päevad. Vahest see on oluliselt pikem ja vaevarikkam protsess. Ja siis kõik, mis toimub väljaspool, on tegelikult just see traditsiooniline müügitöö, kus LinkedIn tegelikult väga aidata enam ei saa. Et ta on teile ette annud õiged kontaktid, kuidas te neid ära kasutate, on teie enda teha. Siis, kas on mingid küsimusi vahepeal tekinud kellegil? Ei ole. Siis on teine case study. Kas keegi teist teab, kes see naine on? Tegemist on ühe kutsega, mida ma sain eile õhtul. Ja siis tegelikult see ongi selline väga klassikaline standardne kutse, mida enamasti inimesed LinkedIni kaudu saadavad.
siis kui ma aktsepteerin seda kutset, siis ma näidan selle inimese profiili, saan juba täpsemalt teada, kellega tegemist on, kas meil on mingit koostöövõimalusi, potentsiaali. Väga huvitav asi on see, et see inimene, kes eile võttis minuga ühendust, on Jelena Baturina, kes on Venemaa kõige rikkam naine Forbesi nimekirjas. Ja mul otse loomulikult tekis küsimus, et kuidas see inimene kõigepealt leidis mind ja miks tal üldse tekis huvi minu isiksuse vastu. Tegelikult põhjus on väga lihtne ja see ongi see, kuidas LinkedIn tegelikult töötab. Meil on üks ühine seos, üks inimene, keda me mõlemad tunneme. Ja meie kõige kolm sarnasus on tegelikult selles, et mina pakun maju, mis võivad pakkuda huvi kinnisvara arendajatele. Ja need mõlemad inimesed on kinnisvara arendajad. Mida ma saan selle kontaktiga edasi peale hakata, tegelikult ma ei oska veel teile öelda. Aga põhimõtteliselt see, kuidas ma suhtlen inimestega, siis kui nemad on ühendust minuga võtnud, ma alati tänan. Mul on väga hea meel, mul tõesti hea meel, et väga palju erinevaid inimesi on minu kontakti võrgustikus. Ja ma alati toon välja ka seda, et miks minu arust, mis minu arust võiks meil ühist olla. Ma ei tee otse müüki, aga ma pakun võimalust, et tore, suhtleme, siin on üks idee, et kuidas me saaks edasi suhelda, mis teemal me saaks edasi suhelda. Enamasti inimesed sellele vastavad, sellest areneb välja diskussioon. Kui ma peaks ütlema, et kui suur protsent nendest vestlustest tegelikult realiseerub ja lõpeb suure summaga konto arvel, siis see ikkagi nagu tavalises müügis, nagu tavalises elus, see on 100 kontaktist 20 kirjutab vastu, sellest 20 inimesest 2 areneb diskussioon ja siis 1 võib-olla läheb õnneks. Kui ma saaks teile anda mingid soovitusi, et kuidas siis enda jaoks, enda äri arendamise ja ekspordi võimaluste uurimiseks kasutada LinkedIni, siis põhimõtteliselt siin on esimesed sammud, kuidas saaks edasi minna. Kindlasti see kvaliteetne isiklik profiil on kõige olulisem. See on vast isegi olulisem kui tavaline CV, mida te tööandjale saadate. Sest tegelikult LinkedIn ongi teie virtuaalne CV, aga ta on tegelikult palju rohkem kui tavaline CV. See annab teile võimalusi ja kontakte, millest te tegelikult ja erinevaid potentsiaale ja suundi, millest tegelikult ei või, mitte ainult ei oska unistada, või tegelikult ei oska ette kujutada, et kuhu üks või teine kontakt võib viia. Firmaleht on teine hästi oluline asi. Inimesed, kes teie kaudu on sattunud firmalehele, tahavad teada, mis ettevõttega tegemist on. Kindlasti, kui tulen suurem ettevõtte, siis ei piisa ainult sellest, et ettevõtte omanikul on korralik LinkedIni profiil, vaid see peab olema ka teistel töötajatel, mis tegelikult, kui ma satun näiteks SEB firma lehele mingi inimese kaudu, kes on, ütleme, koriste SEB-s,
siis paratamatult mul tegelikult tekib täpselt selline mulje, nagu see koristaja on sellest ettevõttest jätnud. Ja ma ei hakka väga süvenema, kas ta on koristaja ECB-s või ta ei ole. Ehk tegelikult on täiesti oluline, et ettevõte, kes on juba hakanud LinkedIni kasutama, teeks seda korralikult. Tegelikult, kuidas LinkedIni kasutada selleks, et saaks oma ettevõtte brändi arendada ja parandada, see on hoopis pikem ja teine teema ja nagu rohkem turunduse valdkonnast. Põhjalik eeluuring enne kontakti, see on täpselt samamoodi A ja O, et mida rohkem te näete vaeva, seda suurem on tulemus. LinkedInis tegelikult kõik see info juba olemas, see inimene, kui ta on korralikult täitnud seda esimest sammu, on teie eest juba seda tööd ära teinud ja on tegelikult välja toonud kõik enda eelised ja tegelikult ta on välja toonud ka enda huvid. Ja siis, kui te loete sellest profiilist välja, et mis võib sellele inimesele huvi pakkuda ja räägite täpselt sellest, siis on teil oluliselt suurem potentsiaal temaga heale järjele saada. Võrgustiku loomine ja arendamine, sellest me rääksime hästi pikalt. Võrgustiku loomine ongi põhimõtteliselt erinevate kontaktide vastuvõtmine, erinevate koostööpartnerite otsimine. Kui rääkida arendamisest, siis tegelikult inimesed ka LinkedInis eeldavad, et olete neile kasulikud. Ehk siis, kui teil on midagi tarka ja olulist öelda selles valdkonnas, kindlasti tehke seda. Inimesed on teile pärast tänulikult. Seda tehakse nii jagades seda infot kõikidele. LinkedIn tegelikult teeb ka juba nii palju, et ta annab teile soovitusi, et teie profiili järgi vaadates, et mis teema võiks olla teile omane ja huvitav. Ja siis pakub teile erinevaid artikleid, mida te võiksite jagada, et jätta endas muljed targemad, kui te tegelikult olete. Ja tegelikult LinkedIni viimasel ajal hakati väga palju kasutama just blogimisplatformine. Praeguse seisuga on cirka 1,5 miljonit inimest maailmas, kes kasutavad LinkedIni blogimisplatformine ja tegelikult see trend kasvab. Ehk siis tegelikult, kui teil on ettevõttel mida öelda, siis LinkedIn on kindlasti väga õige ja hea koht, kus seda teha ja kus te jõuate täpselt nende inimesteni, kelle te tahate jõuda. Relevantsete gruppidega liitumine on kindlasti hästi oluline. Tasub alati mõelda, et kui palju te tegelikult tahate ja kui palju teil on võimalik aega pühendada aega LinkedInile, siis tegelikult see ei ole ikkagi selline suhtluskeskkond, kus te korra käite nagu Facebookis, vaadate, et mis uudist on. Seal on ka kogu aeg uudiseid, sinna jooksevad väga paljud erinevad viidid erinevatest valdkondades, põhimõtteliselt on võimalik lugeda seal kogu ajakirjandust ja jäädagi sinna elama, aga tegelikult kõige olulisem on ikkagi see, et saate väga hästi aru, et miks te seda tööriista kasutate. Ja kui me ikkagi räägime ärist, siis tasub kõige rohkem kasutada ikkagi seda ärilistel eesmärkidel, milleks ta tegelikult on ka loodud. Aga kui teil on teadmised, kogemused, siis kindlasti jagage neid ja gruppid on väga õige koht selle jaoks. See aitab teil olla ka nähtav selles gruppis ja siis selle kaudu tekivad ka olulised kontaktid. Ja viimane soovitus on olge isiklikult ja seda võimalikult
palju ja seda algusest peale. Et tegelikult, mida rohkem teid selles profiilis ja suhtluses on, seda suurem tõenäosus on see, et te leiate seda, mida te otsite seal. Aga minu poolt on kõik, et kas tekisid küsimused, mõtted? See profiili kustumine on väga lihtne. Ja seda on võimalik teha. Nii enda profiili kustutamine kui firma kustutamine on lihtne. Et tuleb vastata küsimustele LinkedIni poolt, miks sa täpselt seda tahad teha ja kas te olete kiitlet oma otsuses. Aga põhimõtteliselt on see võimalik. Täpselt. Aga et ma nagu mõtlen, et üks tavamõistus äri, kelle ärivaldkond on nagu erinev sellest, et võib-olla siin oleks siiski nagu mõistlik ka tegelikult pigem teha niisugust strateegiliselt kalkuleeritud aktsept, et samas mõttes kontaktide paljus ei taha ka automaatselt seda müükide, et ei ole nagu absoluutselt. Kindlasti. Täiesti nõus ja noh, kvantiteet kunagi ei tähenda kvaliteeti, et kui tegelikult, kui otsida mingit väga spetsiifilisest valdkonnas ettevõtteid, siis kindlasti tasuks, noh, kui otsustada, et LinkedIn on üks võimalik kanal, mille kaudu kontakti otsida, siis tasub kindlasti investeerida selles tasulisse profiili. Selle hind on maksimum 40 või 50 eurot kuus ja tegelikult teil on võimalik ka saata tasulised, nii-öelda tasulised meilid inimestele, kes ei ole teie võrgustikus ja nende tasuliste meilide pluss on kindlasti ka see, et siis kui inimene läheb enda profiilele, siis ta näeb kohe, et see e-mail on saadetud täpselt samamoodi nagu tavaliste kirjade puhul, mida relevantsem see pealkirja sisu on, et seda suurem tõenäosus on see, et inimene vastab teile, LinkedIn nii-öelda garanteerib teile, et kõik kirjad saavad oma vastuse. Kahjuks elu ei ole nii ideaalne ja roosiline, et pigem toimub selline asi, et siis kui inimene 7 päeva jooksul teile ei vasta, siis LinkedIn tagastab teile seda krediiti, mille eest nii-öelda seda kirja saatsite. Et selles mõttes, et kindlasti ei saa öelda, et kui teil on väga spetsiifiline valdkond ja te saadate 10 kontakti, et ei tasu nagu eeldada, et kõik 10 inimest teile vastu kirjutavad ja tege ühendust võtavad ja tahavad teiega äri ajada, sest tegelikult inimestel on erinevad eesmärgid, kui nad liituvad LinkedIniga. Ja tegelikult väga paljudel inimestel, kes on liitunud LinkedIniga, puuduvadki eesmärgid. Et nad on lihtsalt seal, sellepärast, et see on üks järjekordne koht, millest väga hästi aru ei saa, et kutse tuli, miks mitte. Et ma kindlasti soovitan teile, kel ei ole LinkedIni profiili, kindlasti tehke seda endale, kellel on, vaadake see üle ja siis kasutage võimalikult palju seda enda kasuks, enda äri edendamise kasuks. Ja. Mhm.
Tegelikult need tulemused on LinkedInis oluliselt paremad, sellepärast et konkurents on LinkedInis oluliselt väiksem kui AdWordside puhul. Et jaa, tegelikult Eestis ainuke, kes kasutab hetkel LinkedIn ja Ads on Skype. Et siis tegelikult, aga noh, kindlasti nagu tasuks mõelda selle peale, et kuna tegemist on ikkagi äri klientidele suunatud keskkonnaga, siis suure tõenäosusega neid potentsiaalselt kliente, näiteks kui puhtalt rääkida ainult Eestis, on liiga vähe. Et siis tegelikult tasuliste reklaamide puhul on pigem mõtet mõelda siis, kui teil on mingi globaalne teenus või toode. Et kindlasti neid võib kasutada, kui teil on infotoode, et LinkedIn täpsemamoodi nagu kõik teised kanalid annab võimalust linkida landing page'ile kuskile mujale ja seda on võimalik täpsemamoodi nagu Facebookis ja Googlis trackida ja analüüsida. Oot. Veel küsimuse? On ja vahest, noh, kuigi tegelikult peaks ütlema, et enamasti inimesed on seal enda nimega ja tähtsate ja ametlike eesmärkidega, siis ikkagi vahest tulevad kutsed sellise tekstiga, et ma saatsin sulle kutse, sest sa oled, sul on ilus pilt. Et paraku see on niimoodi, aga üldiselt ikkagi inimesed kasutavad seda väga heatahtlikult ja sihipäraselt. Et nad on pigem erandid, kui inimesed kasutavad seda mingitel muudel eesmärkidel. Ja seda kindlasti, noh, kui Facebookis on libakontosid väga palju, siis LinkedInis pigem vähe, mida tihti mõned eriti nagu väikest ettevõtte omanikud teevad, mida nad tegid ka tegelikult Facebookis, siis kui Facebook hakkas just väga jõuliselt arenema, siis hakati tegema profiile, mitte nagu enda nimelt, vaid firma nimelt. Siis saadi aru, et Facebookis on olemas firma lehed, millel on tegelikult väga palju erinevaid võimalusi, et hakkati seda kasutama. LinkedInis tegelikult see on ikkagi suhteliselt levinud, et kui eriti otsite mingit valdkondas ettevõtjaid, siis sa ei leia tegelikult seda inimest, aga sa leiad tema firmad, siis tema profiili nimeks on, ma ei tea, Mr. Bauhaus või midagi sellist. Et, aga noh, tegemist on ikkagi pigem väiksemate ettevõttega. Ja siis noh, selle järgi tegelikult ka tasub vaadata, et kas tasub seda kontakti vastu võtta või mitte. Et noh, ikkagi mõistlikkuse piires on see kontaktide võtmine ja võrgustiku arendamine peaks olema, et kui ikkagi te ei näe sellest profiilist, et sellest inimesest on teil reaalselt võib kasu olla, siis ei tasu ka tegelikult seda kontakti vastu võtta. Ja hästi oluline on tegelikult ka see, et kui te ise hakkate kontakti kutseid saatma, siis peab arvestama sellega, et LinkedIn ei taha, et te spämmiks teisi liikmeid. Ja kui te ei saada personaalsed kutsed, kui te ei seleta, miks te minuga kontakti võtate ja kui te teete ühe päeva jooksul neid kutseid näiteks 100 või leidsite 100 ettevõtet ja siis saatsite automaalselt kõikidele kutseid, siis te peate valmis olema selleks, et LinkedIn saadab teile meili, et kahjuks tekis meil selline tunne, et te spämmite, et panime hetkeks teie profiili kinni, lugege palun läbi, et mida te ei tohi teha,
esimest korda siis, kui te olete läbi lugenud, nad aktiveerivad seda. Teine kord on juba paratamatult selline, et visatakse LinkedInist välja. Et selles mõttes, et peaks ikkagi, noh, sellepärast see isiklikkus on ka nagu hästi oluline, et inimesel ei tekiks sellist tunnet, et te lihtsalt saadate kõikidele suvalisi kutseid ja ise aru ei saa, miks te seda teete. No LinkedIn tegelikult tänapäeval on täiesti toimiv ja raha teeniv ärimudel ja millega nad seda tagavad on see, et kuigi nende inimeste osakaal, kes kasutavad tasulise teenuseid, on väga vähe, LinkedInis on praeguse seisuga üle 300 miljoni kasutajad, siis cirka 17% on tasulised kasutajad ja need järjest suurendavad reklaamide mahtu. Aga teda kindlasti, kui rääkida LinkedInist, see on ikkagi hoopis midagi muud kui Facebook. Loodetavasti see vahe jääbki selliseks, aga noh, tegelikult juba ilmselt sisse programmeeritud, et see vahe ongi selline, sest üks on business to customer ja teine on business to business. Ja sellega on tegelikult kõik öeldud. Veel küsimusi? No selles mõttes, et tegelikult Facebooki kasutakse ikkagi väga palju. No mis palju? Oluliselt vähem ikkagi kui business to customer puhul. Aga ma ikkagi täiesti paneks neid eraldi, et kui on tegemist on tootega, mis on suunatud lõpptarbijale, siis selle jaoks on Facebook kõige parim kanal. Kui tegemist on business to business valdkonnaga, siis selle jaoks on kindlasti kõige parim koht nii turunduse jaoks kui ka otse müügi ja kontaktide otsimiseks on just LinkedIn. Et miks ma arvan nii on? Sellepärast, et kindlasti on need samad inimesed, kes on LinkedInis ja olulisel määral veel on seal Facebookis, aga nad on tegelikult seal hoopis teises kehas, kui nii saab öelda. Et kui ma alguses tõin paraleele, et Facebook on nagu pubi, siis tegelikult see ongi niimoodi, et kui pubis keegi tuleb ja hakkab teile kindlustus müüma, siis suure tõenäosusega ei võta teda jutule. Kui see asi toimub messil, siis see olukord on hoopis teistsugune. Ja kindlasti ja tegelikult Facebooki kasutaksegi praegu ka Eestis väga suured ettevõtted kasutavad ikkagi Facebooki valimatult, kas sihtgrupp on lõppkasutaja või äriklient. Et mulle tundub tegelikult, et kui see töötab lõppkasutajad puhul, siis äriklienti puhul pigem mitte. Et otsa loomulikult sellist kajastust ja nähtavust klikkide hinna eest saab, aga kas see asi reaalselt ka tulemust toob, see on juba teine küsimus. Veel küsimusi? Aga siis ma tänan teid ja kui teil tekivad veel mingid küsimused, siis võtke kindlasti ühendust, et LinkedInis. Ja
tegelikult saate mulle ka täitsa helistada ja kirjutada. Ja loodetavasti õnnestus mulle kas või natukenegi tekitada teist huvi selle keskkonna ja suhtluskeskkonna vastu. Kas see on nii? Siis on väga hea. Aga suur tänu teile!